Siile vahel ja kapten Rasmus Peepson. No 4-2 võit ei olnud võibolla kõige ilusam mäng, lasite ka endale väravaid lüüa, aga peamine oli ikkagi see hooaeg võidukalt lõpetada, see oli see eesmärk ja sellega saite hakkama. Jah, täpselt, et tahame karikat võita ja pidime selle mängu võitma ja tegime kõik selleks, et nii läheks. Oli see mäng enam-vähem selline, nagu seda tahtsite, mõtlen just ründefaasis, asjad tegelikult suures plaanis õnnestusid ja suutsite ka väravaid lüüa? Asjad toimisid, jah, selles mõttes ründefaasis, aga kaitses alguses oli munised, ta oli näha mitu olukorda, et sellised oli näha, et siin külma käes, siin pole kaks nädalat mingid mäng and ja oli siin väike puhkus poistel ja et algus oli natuke rabe ja eks teise poole algus ka, kui me laseme ära lüüa endale, siis tõepselt saab voodi võib öelda, et uinusime. Aga no, Tammeka asus seda kohtumist juhtima, aga te olete sel hooajal korduvalt näidanud, et see kaotusseisu jäämine nagu teide morenda, et täna ka mitte kuidagi rivist välja ei löönud. Ei muidugi, et me usume enda mängu ja peame lõpuni uskuma ja see hooaeg on näitanud, et kui lõpuni usume, siis võib midagi juhtuda. Lõppkokkutus, kui õnnelik sa praegu oled ikkagi, et see hooaeg läbi sai ja saab sellest pikast hooajast puhata. Ja puhkust on väga vaja. Olgu aitäh ja naudi puhkust!